Her wext şima weş ib, gel şar ma, gel embazon, gel welatî, welatî zerrveşeyî, welatî dilxem, welatî zerrxem. Ewro ma jona bername dest pê kerdi Gaxon TV, meymanê ma Yücel Eşsizoğlu, şarê ma yê Diyarbekir o, Amed o, xeyr amo, çimon ser amo, sarê çimon ser amo. Aw xwu inka anu ke ma vaj bajar Antalya gird, şarederiya gird, girêdeyê xwu Alanya de cuyeno. Inka bu tor ma bernameyê ma meyman, bu meymanê ma o şeref da, reng da bernameyê ma ganî û bernameyê Gaxon TV. Birawo delal, Yücel Eşsizoğlu, tu xeyr amê, se kenê? Xeyr mîyan bi, bira, programê to, kanalê to, televîzyonê to xeyrlî bo. Berxudar bo, çimonê mi ser. Ena heqeten seva ma çîyo ke ecêb o. Enî kanalêne ona ên Gaxon TV namê yo roşanê şarê ma o. Mi uca ra namê napa mi waştî roşan, yanî ki Gaxan, cuyayîşê xwu û kulturê xwu berdewam biko. Mi namo uca ra guret ama şarê ma sey tu pîyerê von televîzyonê tu xeyrlî bo. In televîzyonê mi nû, ez wazan bibi televîzyonê şarê ma. Aw semeda jî ez roj roj embaz nuştixwanê ey bîna hunermendê sey cenab tu geno keno meymanê şarê ma. Enê semeda Gaxon TV seva şarê ma, seva ma pîrû bimbarek bo, înşallah bibo sebebê yobîneyîşê şarê Zazan, yobîneyîşê şarê bindestan pîrûn pîya. Cel ambaz, lîngê to de esta, ti xeyrê xwu reyna zî bê qey bername de ke er, nêzon. Heta Yücel ambaz hona lîngê xwu bîyer, ling yen, lez yen. Yücel ambaz, ambaz qedirgiran, ini dereqê beno tor zaf ganîyan bername. Na seva Yücel ambaz lez ame, çimanê ser ame. Yücel bira. Bira, tevera eyam, tevera eyam weş nîyo. Firtina esto, va esto. Êr dido îro virtina va Antalya zaf esto. Tî şar bermenê vatên şilî nivara, varij nivara, pêro cey bîyê zwa, nizana gual bîyê zwa, baraj bîyê zwa. A Homay da bo tira 2020 yo, ini koyê Çolîg o. Ini koyê Çolîg o. Yo ambaz ini fotoğraf mi rê roşto, fotoğrafî rind o dekorê ma, nîya? Zaf weş o. Ya 2021 vewre. Elî Keskîn amo, meymanê ma, çimanê ser amo, Yunus Gürbüz amo, çimanê ser. Dilover Eran, Serkal Dezapar, çimanê ser amo, ser û çiman ser ma amo, ma bi di xêr seva yê zî. Ma se kerê, ma dest bi deyranê ma bikê, kilamanê zonê dadî ma. Tabî. Ma emşo qandê coy, ma seba coy tîya. Ti seba coy ser û çiman ser ame. Dest pê kime. Ê, dest pê bike bira. Siftayîne kilama ma Bîya Dûrî. Tîya ra Yilmaz Çelik birayî rê selamî reşeno. Oy can o can. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî. Na fayzê aşmê bîya dûrî, nika zê astarî bîya dûrî. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, na fayzê aşmê bîya dûrî, nika zê astarî bîya dûrî. Meşo, dîyaxa zarê mi meşo, roşnîya çimanê mi meşo, dara mezela mi meşo. Meşo, dîyaxa zarê mi meşo, roşnîya çimanê mi meşo, dara mezela mi meşo. Pere payê ma şikito, adirê dilî qey mûnito, astarê sodirî asmên ra qirfito, qirfito. Pere payê ma şikito, adirê dilî qey mûnito, astarê sodirî asmên ra qirfito, qirfito. Meşo, dîyaxa zarê mi meşo, roşnîya çimanê mi meşo, dara mezela mi meşo. Meşo, dîyaxa zarê mi meşo, roşnîya çimanê mi meşo, dara mezela mi meşo. Wey cigêrê to weş meşo, çi weş vengo zelal, çi veng weşo dekerdo. Çi von qey bilbil zazon o, saet weş. Berxudar be. Birawo delal, şarê ma zonê xwu, dêronê xwu, kilamonê xwu zaf hes keno. Ti ma ra meşo, kom vonê vajê, dewam ke, heyranê Allahê to bi. Berxudar be. Ti ma kamcîn kilame berdewam ke, înşallah? Nika kilama ke ê xo vajî, qise û qeydê ci ê min o bira. Ma na kilam jî, na kilam newe veta bira. O, ti mi nêşna? Berxudar be. Kilamê tu ya, ti newe veta. Na ê min a, bira. Kerem ke. Ez vano ax dayê, to ez ca verda û şîya, her rojê mi to ra cîya. Bi hewt serrî ti nêdîya, de bê sebrê mi qedîya. Eywax, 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 eywax. Adir kot cigêr mi. To ez ca verda û şîya, herg rojê mi to ra cîya. Bi hewt serrî ti nêdîya, de bê sebrê mi qedîya. Bi hewt serrî ti nêdîya, de bê sebrê mi qedîya. Ax dayê, hewnê ma hermîyeno. Ax dayê, kes ma rê nêbermeno. Ax dayê, halê ma nêperseno. Ax dayê, wextê ma nêwîyeno. Ax dayê, hewnê ma hermîyeno. Ax dayê, kes ma rê nêbermeno. Ax dayê, halê ma nêperseno. Ax dayê, wextê ma nêwîyeno. Nêzano gane û merdo, zerrê mi de kul û derdo. Nêzano gane û merdo, zerrê mi de kul û derdo. Aqil mi sere ra berdo, de bê sebrê mi qedîya. Ax dayê, hewnê ma hermîyeno. Ax dayê, kes ma rê nêbermeno. Ax dayê, halê ma nêperseno. Ax dayê, bextê ma nêwîyeno. Ax dayê, hewnê ma hermîyeno. Ax dayê, kes ma rê nêbermeno. Ax dayê, halê ma nêperseno. Ax dayê, bextê ma nêwîyeno. Sihat weş, ax dayê, bextê ma niwîyeno. Kam waxt, kamcîn waxt bextê ma biwîyo. Ax dayê, zerr û cigêrê to weş bo. Dayê ma ca nêverda. Ma timê dayê ca verda, birawo delal. Veng rind weş yeno, yanî embazê to çî, embazê çî xirabê nivonê. Vengo senî yeno? Veng zaf weş yeno mi, yanî veng yeno. Ek jew sıkıntı. Tamam, jew problem esto se ma bizanime. Nê, çi problemê çin o, heta ka embazanê pîyerê vanê veng rind yeno. Tamam. Eka komcîn dêrê to, komcîn ma vonê dêrê hêtê ma, ti dî von Zazaya binatîn, yanî merkez Zaza. Şarê ma bîn von kilam. Ma jî vam dêrê, kilamı. Eka komcîn dêrê to esta, komcîn kilam ha sira da, ha rîyeç da. Ez vano ma jûna kurmancî vajim, ti se vanê? To gore zerrê xo vaj, êr kurmancî, zazakî o ti dî von Türk halk müziği, hozanê ma vaj sê Neşet Ertaş, sê Mahsunî Şerîf, sê ma vajê, tê to mi ra vajê. Ax. Hemin ra ez şeno vajî. Molis Akarsu esto, Musa Eroğlu esto, ê pêrin ra, hemin ra ma zam. Pêro vajê, pêro, êr vengê to pêro weşêr şeno. Êr ma tom konfederasyonê şarê welatê ma pêro, konfederasyon ma nonê ro. Êr ma pêro zonon ra vonê. Tamam. Çimo ser kerem ke. Bira, ez nika ju kurmancî vajî, Lê Lê Rihê. O ti çimanê mi ser, tamam. Lê lê rihê, rihê min î tu şêrîka. Emrê min î tu şêrîka. Mala min î rihê min. Bi şev roj ez xew nakim, qeymiş nakim. Te şiyar kim ji eyb û şerman. Ez deng nakim rihê min. Lê lê rihê, rihê min î tu av bîne. Ez birçî me tu nan bipije. Ez ê ti me rihê min. Lê lê rihê, rihê min î tu kevoka. Ser hêlînî kela germa. Vê havînê rihê min. Ez heyran Allay tib çi weş va rihê min, kela kela germa vê havînê ruha min. Wele bira. Ti ma rê eşkenê çandê deyranê şarê Tirkîye, şarê Tirka vacê, ey deyîşanê ma vaj şarê ma zaf rindê, ruhê, sey ruhê rindê yê zî. Tabî, tabî, tabî bira. O wext ti Davut Sularî nas kenê? Me ez nawito. Zaza o, ti zanê, Erzingan ra o. Tabî, tabî, Zaza o, o jî tabî Tirkî, vanê deyîş yanî, deyîşê ci estê, ma îna ra ji wer vajime. Zaf rind o, kerem ke bira delal. Ma qisanê ci vejime. Dünya arsızındır. Ju kilama ci ya weş esta. Kerem ke bira, he. Ma sifta qisanê ci vejî. Kilamê Elî Qibircix ê, Aşiq Mahsîro ê. Dünya arsızındır hey dost, fırsat pirsizin. Dünya arsızındır hey dost, fırsat pirsizin. Rağbet yalancının da refah hırsızı. Azap yoksulundur hey hey, göçük yersizi. Sefil seryan olmak olmak reva mı bize? Azap yoksulundur hey hey, göçük yersizi. Sefil seryan olmak olmak reva mı bize? Aradan kalktı mı hey hey, hürmetle hatır. Aradan kalktı mı hey hey, hürmetle hatır. Gelen günler geçen günü aradı. Mazlum Davut sulari ağladı. Sararıp da solmak solmak reva mı bize? Mazlum Davut sulari ağladı. Sararıp da solmak solmak reva mı bize? Can, can, çi weş mîyerik nuşto, zerrê yi weş bo, çi weşê to zî va, vengê delal û weş. Yücel bira. Homa rehmet, maşallah. Ozano delal o. Zaf delal o, zaf delal zî nuşto. Ti zonê birayê mi, ez vacê se eka tu hanî ki dêrî vonê, ez o guştare kena, embazî guştare keno, çi ame xeyalê mi. Ez vano ya Rebbî, ma Zazayî timî bermenê, ma vonê zonê ma, zonê ma, ma vonê biwo vîn, helyeno. Ema pero bînî zî ma gereka zaf pê serberz bê ki ma Zazayê Tirkî zonê, Kurmancî zonê, ma Zazayê Îngilîzî zonê, ma Fransî zanê, ma Almankî zanê. Zonê ki ma dinya de nizonê çin o, têna zonê ma mendo. Ma ey zî biqedine, xelasnê bikeme. Ew wext ma rindîye ro ço çin o. Ew ame mi vîr, mi va bo Yücel ambaz, çond zonon ra çi weş dêron vono. Kurmancî weş vono, Zazakî rind vono, weş vono, zonê dadîyê xo. Bira, zarê ma veşa o. Çi weş o, zelal, çi rind zî deyîşê Tirkî vono, maşallah. Yücel bira, ma Tirkî ser binê çond dêron dewam kenê, ma çond kilamanê Tirkî dewam bike, bes ez wazeno yo binê efê xo tu ra biwaze, namê embazanê ki ma sêr kenê, namê eynon biwanê. Tabii. Beno? Beno, beno, tabii. Elî Keskîn, Elî Keskîn a tiya silamê xo to rê vano. Yunus Gürbüz silamê xo vano. Dilover Eren silamê xo vano. Mahmud Keski, pardon, Mahmud Karakaya silamê xo vano. Elî Güneş silamê xo vano. Gıyasettin Turgut silamê xo vano. Mehmet Emin Kaya silamê xo vano. Hasan Kurnaz silamê xo vano. Mehmet Emin Kaya silamê xo vano. Fatma Dalgıç Hamburg Kel ra silamê xo vana. İbrahim Ozan dayî, şarê ma yê Xeylon o, eka ho Malatya do silamê xo vano. İlhami Çağrıtekin silamê xo vano. Mehmet Emin Kaya mi vatibo. Ha, Süleyman Ertuğrul Xoca, şaîrê ma û dêrvanê ma û zaf weş nuseno, Çolîg ra o. Silamê xo vano. Hesen Koç silamê xo vano. Ahmet Karakaya silamê xo vano. Aydın Ersöz Hamburg ra silamê xo vano. Birawo delal Bahrî Demîrtaş silamê xwu vano. Elî Mayindir silamê xwu von. Îsa Xoca, Îsa Demîr silamê xwu vano. Yasîn Kaya silamê xwu vano. Veysel Ersöz Hamburg ra silamê xwu vano. Mahmud, Mehmet Ap Aydın, şarê ma yê Dêrsim. Ew xwu şaîr o. Ew him zazakî nuseno. Ez nas keno, keko Mehmet nas keno. Keko Mehmet zaf ercîyaw ma, jo roj to rî bername kenê, wextê yî çi wext bi, eka wextê ci çin o. Weş şîronê tirkî û zazakî nuseno, silamê xwu vano. Mehmet Yıldız Hamburg ra silamê xwu vano. İsmail Baytemur İtalyan ra von, Koma Sê ra silamê xwu vano. Ciko Can bi Alman Bremen ra silamê xwu vano. Ehmed Çiçek şaîrê ma Çolîg ra silamê xwu vano. Ambaz ez biwanirê, Abdulselam Esmer, şarê ma yê Diyarbekir o, silamê xwu vano. Emîn Arslan Hamburg ra silamê xwu vano. Nureddin Çilingöz silam vano. Kemal Engin silam vano. Nusrettin Çalıgeç silamê xwu vano. Welhesir, lîstê vîyerênê ra. Ha, Zaza Mehmud wiz dêrwanê ma o, ez tehmîn ken şarê Çolîg o. Wiza ma sêrê keno, silamê xwu vano. Hey, hey, gidî dinya, hey. He. Feyzullah Avşîn silamê xwu vano. Hetanê ma binê silamê ambazon gurêtê. Tabî ki dêron iz wazenê, ama ez wazeno ti mar binê tirkî deyîşan, deyîşan, yanî deyîşler. Ha, Hamîd Çelîk, şarê ma yê Kurmanc o, ez texmîn keno, şarê Cîzre bo, komca, mi xwu vîra kerdo, haw Antalya de cuyeno. A bo mi nameyê çî nuştê yî zî dawo binê tîyay, von dema we bi xêr, xweşî derbas bibe û Xwedê xweşî û başîyê bide we barê can û birayê can, riya we vekirî be, silav û rêz ji bo we keko can. Silav û rêz ji bo te jî, mamosta Hemîd Çelîk. Ser çavê min î, ser çavê min î. Baş e ku hûn hest, hûn henen, em hemî hev ra ancax hebin. Ha, ma eka kom dêrê tu guştarê kenê? Keko sifta ê embazan hemin rê tîya ra silaman rêşeno. Silamê îno sare û çiman de mi ser. Nika ju deyîş vajî, erwa ezel de, lewhî kalem de. Eyvallah, ti weş. Nayê Aşiq Summanî ya. Eyvallah. Erwah ezel de, lewhî kalem de, lewhî kalem de, şu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Arif bilir aşk ehlinin halini, hey dost halini, kaldır gönlünden kil û kalini. Her Herkes dosta yazmış arzu halini, arzu halini, benimkini rüzgara yazmışlar. Herkes dosta yazmış arzu halini, benimkini rüzgara yazmışlar. Olaydı dünyada ikbalim yaver, ikbalim yaver, el etsem sevdiğim, acep kim ne der? Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, yoksa ki kader, beni bir vefasız yara yazmışlar. Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, beni bir vefasız yara yazmışlar. Yazanlar Leyla'nın Mecnun kitabı, Sümmani bir kenara yazmışlar. Yazanlar Leyla'nın Mecnun kitabı, Sümmani bir kenara yazmışlar. Wey heyran Allay cîger ti, çi weş vaya, çi weş nuşte, çi weş va. Eyvallah, Yücel bira, ti, ma vaj, Aşiq Weysel û Aşiq Mahsunî Şerîf, Tabii. Yin ra zî yo çond dêro ma vaj, binê zerrê ma rehatik. Inî değiş pîyer ti zon, cuyeyîşê şarê ma o. Inî pîyer cuyeyîşê felsefeyê şarê bindeston o, kedkaron o. Raşt, raşt vanê. Ma Mahsunî Şerîf ra jû Merdo vajime. Beno? Zaf, zaf rind beno. Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderi berbat, merdo merdo, burası gurbet. Burası gurbet. Kaderi berbat, merdo merdo, burası gurbet. Burası gurbet. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Köprünün başında merdo, pusu kurarlar. Seni ararlar merdo merdo, izin sorarlar. Seni kırarlar, seni ararlar, merdo merdo, Zîn sorarlar. Seni kırarlar. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedin mi? Söylemedin mi? Vay, vengê to jî weş o, zaf weş o. Ez wextê domananê xo de, wextê qicanê xo de dêranê vana birawo delal. Ma eke binê çand serre kotê dûr. Ti zaf weş û war bê, zaf weş û war bê. Tika se Neşat Ertaş jo dêrê Neşat iz ma rê vacî. Madem kî ma tirkî dewam kerdê, ma tirkî binê dewam kerd, hana ma cuwa pê agêrê ser o zazakî. Tamam. Nika gamekna Ahmet Kayay ra jî ma ju kilam vajim, ju deyr vajime. Sifta Neşet Ertaş, cuwa do Ahmet Kaya. Rind beno. Ti zaf bicî. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy, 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinemi yaralar yaroy, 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin o kocana batarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy, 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Poyraz var durmadan yaroy, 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Hoyratlar doymadan yaro, yaro, gel gizli gizli. Ne güzel de dile söylemiş, ne güzel de dile getirmiş. Şewra rew bê, hendo dîkî nêveynda bê. Aynen o qede. Çi weş vaya, çi aşiq, çi weş vaya. Eka Ehmed Qeya, embazê ke von Ehmed Qeya Baxtiyar mar vajê de, ti komê wazên vajê, ti komê hedrê tu esto, ey vajir ma rê va, xêr xo. Ya ferq nêkenim, ju kilam kerd bi hazire. Tamam. Kom hazirê ti, raportarê ti kom hazirê ya, ey vajê bi bira. Yani bado Baxtiyarî bado jî waneme. Rind beno. Embazêne jo deqe, jo deqe, valeyce. Embazanê ke sêrê ma kenê, şima eşkenê profîlê xo bernameyê ma neşir bikê. Embazê xo biwazê ser programî sêr bikê, rind beno. Jo, didê zî Gaxon TV ser YouTube de endamêne rind beno. Kerem ki bira. Bira, vengê to nîno. Eka yeno, eka. Nika yeno. Tamam, kerem ke Ehmedê Qeya rê ma rê dêrê xo kerem ke bira. Tamam. Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, hep böyle böyle gider mi? Siyah çöllerde beyaz güller biter mi? Diken göğü deler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme. Kar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme. Suar yatağını bulur. İçindeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız bir daha seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider. Yücel embaz bername ra kot, nizana çewe kot. Yücel embaz. Kendine iyi bak, beni düşünme, sokar yatağını bulur. Yücel embaz. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Bira, ju kişt ra yayın şi, ew yayınî peyser ano, ju kişt ra ew kilam cerino. Yücel bira, hetonê enka, hetonê vercê ina kilam, bername tu zaf rind vîyerto. Ina kilamê yo bine Xo yo binê ona tepîya telefona yo binê kêm dûr kero, hê se beno. Veng nîno, senî beno? Nê veng rind o, ona jo binê ina kilamê Ehmed Kaya de jo binê ona, ti dî von birîya, yanî binê yankı kerda, binê zima. Birîya, birîya mi peyser ard. Ez zon, ez zon. Ez newdere dekewto. Mi hona ti newra kotî, dekotî de mi to ardê cuar, ez zono. Tamam. Teka sere de kom dêrê vajî, kom deyîş ma rê vajî. Deyîşan binê ma vajî rê. Wextê ma hema esto, ma kurmancî û zazakî zî vanê. Tamam. Nika ju kilama mi zazakî esta, Koyê Amedî. Ez qayîl o ay vajî. Rind beno, zazakî vajî bi bira. Ez koyandê Amedî ya xo rê puncê vaşî bîyo. Vewr û şilî varê mi ser, nika hanî kewe nîyo. Can, can. Ez koyandê Amedî ya, xo rê puncê vaşî bîyo, xo rê puncê vaşî bîyo. Vewr û şilî varê mi ser, nika nîko nîyo, nika nîko nîyo. Vewr û şilî varê mi ser, nika nîko nîyo, nika nîko nîyo. Ez koyandê Amedî ya, bewrana dirbetin bîyo, bewrana dirbetin bîyo wî. Seydarî nîyay mi dima, mi nêzana sera şîyo, mi nêzana sera şîyo. Seydarî nîyay mi dima, mi nêzana sera şîyo, mi nêzana sera şîyo. Ez koyandê Amedî ya, dara qizvanere bîyo, dara qizvanere bîyo. Teyr û tur mi ser o anişt, mi nêzana ki se bîyo, mi nêzana ki se bîyo. Teyr û tur mi ser o anişt, mi nêzana ki se bîyo, mi nêzana ki se bîyo. Nika koyandê şarî ya, ez nêzano sera şêrî, ez nêzano sera şêrî. Welat raya mi bipawi, ez o roja rojan bêrî, ez o roja rojan bêrî. Welat raya mi bipawi, pawi. Ez a roja rojan berî, ez a roja rojan berî. Ey, ti çi weş nuşte, heyran Allay ti. Botira ma von se, şar ma yê Çolîg, Yavuz Tasdimon, ez qirbon, dadîyê zê şima ardî dinya von. Çi weş vat. Berxudar bi. Pêrê embazê, heqeten ez vacê se, belkî embazê gorê saetê mi, binê saet no zonenê, ina saet şarê Ewropa xeyrê ca, xeylê xwu gurênî yanî, hey gurên. Raşt, raşt. Ama jo bernamo gu, ez tim bernamo gu tî nîtelîk von tirkî, kalîte, nîyoz kî ercîyayê wisa giron ez tim wazeno viraze, ez tim iz virazeno şikir. Ama enî bername min ê, ercîyayê kî ma vaj kî nirxê xwu berzî, nîyoz ma vaj kalîteyê xwu berz û dekotu rind o, jo bernamo o qedo. Eger mecal bibîn, Alanya cîronê ti, cey xwu, ti dî der cîronê rahatsiz nêbînê, ti hetonê ser sodir deyşon vajê ez pê rahatsiz nêbeno. Nêkueno ra. Ver vindeno û tu guştarî keno. Raşt vano. Beno ki rojê ma yem jobîn hetek ja, pêtek viradem program. Zaf rind beno. Yanî ez kî xwu zî qicê xwu ra doman, wextê domanê xwu de dêron vano, bes ez baykê mi vatêne tu enstrûman pîrê de, ti şê, eger tu şêrê cenetê, melekê tu berî cehenem vacê kî inî enstrûman daw pîrî, dest onê tu berzî cehenemê adir. Ew semeda ma tersînayê, mi qicê xwu de dêrî vatêne. O wext cayê mi dêronê vaj, ama vatê tembur cehenem yo. He, mi va, mi bizonêne ke Yücel ambazê saz weş ceneno tembur, mi bivatên bawo. Wellay Yücel şenê cehenem, îşal caya mi sevê mi ra nimoneno. Ti weş û war bî. Ti ka mar çi vacê? Nika ju kilame, çi esta ti zanê? Rinda mi, gewra mi. A kilam ti zanê, kurmancî ya. Mi ju, ma vajim ju qita ci mi arda zazakî ser, qita bîn jî kurmancî vajî. Hem zazakî hem kurmancî. Canî can. Adir kewto zerrîya mi, hewnê kewno çimê mi. Adir kewto zerrîya mi, hewnê kewno çimê mi. Qey ti mi ra dûr kewta, vaje roşnîya çimê mi. Qey ti mi ra dûr kewta gulê, vaje roşnîya çimê mi. Rinda mi, gewra mi, çend serrî yo xîntê to yo, wili çend serrî yo bestê to yo. Rinda mi, gewra mi, çend serrî yo xîntê to yo, wili çend serrî yo bestê to yo. Can, can. Ew çi axû naline, dil şewitî berfîne. Ew çi ahû naline, dil şewitî berfîne. Tu bi xatirê xwe de kî gulê, mebêje ev yadîne. Tu bi xatirê xwe de kî gulê, mebêjî ev yadîne. Rinda min, gewra min, çend sal in ev ya te me, wele çend sal in benda te me. Rinda min, gewra min, çend sal ev ya te me, wele çend sal in benda te me. Ey can can, can can, Xwedê rehma xwu lê ke, Humay, Xizir embazê ci bo, alwazê ci bo, Beyto can, Beyto can ina dêr vatên. Ama ina dêr, seba ina dêr zaf qisey zî bînî, teno vatên melodîk xwu ermenî ya, Beyto can rehmetî vatên nê dêrê min a. Beyto can ez pîya zaf ronişta, wexton ez Ewropa Akademî de xebitîyêne, ma hunermend ardêne, berdêne, vatêne mi ina dêrê xwu Îstanbul de vatê mi kar kerdin, karker bîya. Vatê ma şînî înşaatê xeftîyenê, xeftîyenê înşaatê. A, vatê wextonê ma jo roj hamê, ma no 10 heb embazî bin jo bîna de, qatî kela ma vonê. Ti zon qatî bodrum kela. Vatên ma ja batanîya xo rakerdênî û vatê ma ser o kotêne ra heton sibê şînê gure. Vatên ti nivon eya şo zaf firtino bîya, firtine virazîya o, şîye varê jî zaf vara, va bodrumê pîyera awk do, va ez heyîya xo bedenê mi pa ser o nîyemeyê ci awk de mendo. A va mi aw çax va ez bermay halê xo ma rinda mi. Ya. Ina hikayetê yê ona bîya. Eka Fahri Ergun, ti sirasnenê Fahri Ergun şaîrê şarê ma. Tabii, Fahri Ergun keko, tîya ra silamî ci rê reşen lewnano desta ra. Bo, keko Fahri şîîrê ci, muzîk ci rê viraşto. Keko Macir. Ez wazena nika ju şîîra ci biwanî, ya kilama ci biwanî. Mi ci rê muzîk viraşto, şîîrê keko Fahri ya. Ey ti canî can, ka yo tene vace wa keko Fahri, emrê xo 70 serrî yo, cel babîyê min o, ez lo non yi desta, ew hes keno kî, her şaîr hes keno ke şarê ey şîrê xo, hunermendê ma biwonê, vacê, şarê ma pê fam bike. Kerem ke bira. Raşt. Derdê zerrî nêancêno, bi qisana nêvajêno. Wexto ke kewna mi vîrî, ruh mi gan ra ancîyeno. Wax, wax. Derdê zerrî nêanceno, bi qisana nêvajeno. Derdê zerrî nêanceno, bi qisana nêvajeno. Wexto ke kewna mi vîrî, ruh mi gan ra ancîyeno. Oy mi rê, mi rê, mi rê, rayda mi di vî ve sekirê. Oy mi rê, mi rê, mi rê, rayda mi di vî ve sekirê. Kul û kederê na dîna, şêrê mi ra dûrî şêrê. Kes nêvîno, kes nêvîno, derdê zerrî kes nêvîno. Kes nêvîno, kes nêvîno, derdê zerrî kes nêvîno. Çal û çol de kepit vîya, ak mi dîya kes nêvîno. Oy mi rê, mi rê, mi rê, rayda mi di bî wesekirê. Oy mi rê, mi rê, mi rê, rayda mi di bî wesekirê. Kul û kederê na dîna, şêrê mi ra dûrî şêrê. Şew û roj vera geyraya, qandê to ez heleyaya. Şew û roj vera geyraya, qandê to ez heleyaya. Benê qedrî mi ra meke, nê raya ra edizyaya. Oy mi rê, mi rê, mi rê, rayda mi zi bî wesekirê. Oy mi rê, mi rê, mi rê, rayda mi di bî wesekirê. Kul û kederê na dîna, şêrê mi ra dûrî şêrê. Ax, ax, çi weş vata Fahri Ergun. Ya Fahri Ergun, heyran ay ciger tu. O Yücel bira. Yücel bira, çimon qey Homoyê tu, çimon Homoyê tu her çî tu Zaza viraşt. Yanî ti heqet ti Tirkî zî zaf weş deyşon von, ama Zazakî zaf û veng weş tu yeno. Fahri Xoca vonî zî von dêrê şorî wa vacir Yücel bira. Ana komcî dêra? Ma von, ek qisanê ci bişkî bivînî. Abo Hesen Sinan Çiqarey zî vonê şorî, şorî wa vacir. Tamam. Mehmet Xoca Aktaş amo. Mehmet şaîrê ma û delal, şarî Xarpiyê, tera heton Xarpiyê selam û kilom. Ez yeno suretê birayê xwu, ti xêr amê. Yunus Bingöl, ti xêr amê bira. Tamam bira. Keremek bira. Tamam, tamam. Qesê na kilam jî Fexrî, keko Fexrî yê. Muzîkê ci ê min o. Ê, çi weş o. Ne zimistan ne wesar, qandê to ez bîyo har. Mi va ti ganê min a, ti şarî rê bîya yar. Mi va ti ganê min a, ti şarî rê bîya şar. Şorî şorî zalimê, qe mepersi halê mi. Ez werda qedînaya bi bextê bê amîne. Ez werda qedînaya bi bextê bê amîne. qedîna. Mi va beno ke min a. Mi çaranê pawitê tu bîya zeyê bîna. Mi toranê pawitê tu bîya zeyê bîna. Şorî şorî zalimê, qe mepersê halê mi. Ez werda qedînaya bêbextê bê amîne. Ez werda qedînaya bêbextê bê amîne. Ti şêrênê ageyrê, canevînê pageyrê. No hal di ez verdaya, bêrê mi ver bigeyrê. No hal di ez verdaya, bêrê mi ver ageyrê. Şorî şorî zalimê, qe mepersê halê mi. Ez werda qedînaya bêbextê bê amîne. Ez werda qedînaya bêbextê bê amîne. Şorî şorî zalimê, qe mepersê halê mi. Ez werda qedînaya bêbextê bê amîne. Ez werda qedînaya bêbextê bê amîne. Wey heyran Allay tu, heyran Allay tu, heyran Allay Fahri Ergun. Allah emir deng sihat weş bid Fahri Ergun xocay. Çi weş nuşt heqeten, Fahri Ergun çon rey kerdi bername xo meyman ma ra weş şîrê vatê. Binê emrê xo verdê şiyo. Yanî çar kitabê ci estê keko. Berxudar bo keko Fahri mi rê çar kitabê xo riştî bî, yê mi de. Wext wext mi rê şîrî jî reşeno. Zaf rind o. Hema mi rê nirişteyê, hema mi rê nirişteyê, mi di rey guriti bername. Înşallah ew çax hema Gaxon TV mi ro nênabo. Eka yo rey jî seva Gaxon TV zî înşallah Fahri Xoca kena meymanê ma. Wa şarê ma newi ra Fahri Xoca çî biko. Fahri Xoca, Fahri Xocayê ma, eka ma embazêkî inî serro ma mêrdî se, ma zonê xo rind to xo bênê mezel. Fahri Xoca pîrê ma o, şarê ma o, ercîyayo, şaîrê ma o, nuştixwanê ma o. Ma gereka şîranê inê nuştixwananê xo bikirê dêr, şarê ma biono, pê ra hes biko. Ez şîyo mi ra pê tu biono, ew şîyo awe pê ew bionê, ma ona dewr bikê yobînon. Zaf rind beno, çi weş o. Yücel bira, ti kitabê min ê şîranî zî dîyo? Mi, ez vano mi çi Facebook de çîyê ci dî reklamê ci ama yanî mi nêdîyo. Bira. Derdê macîrî esto, ti Antalya zaf dûr nîya, rîyerê ti kotê mi ser o. Tamam. Mi wesayet çi ez halê xo dawa. Ez her neşken co dîron şêrê. Ti kotîya nîyo embazêkê to, in heta mi pê ra vajê, ez to rê jo kitabê xo îmza ke bişawta. Eyvallah, çiman ser. Ka sira de çi esto ti, sira de çi esto? Ka ma tirkî, kurmancî? Ma ju zazakî da vajime Apo Silêman. Oho, heyran ti. Heyran Allay ti, Apo Silêman zaf. Selamî reşeno, lewnam destare. Eyvallah, bravo Dilal. Apo Silêman, Apo Silêman, ma bi xêr di ti xêr ama. Payna rone vay serî hîn aman. Apo Silêman, Xalo Silêman, Kalo Silêman. Payna rone vay serî hîn aman. Apo Silêman, Xalo Silêman, Kalo Silêman. Amay mi ginay mi alaman. Ma ra dûrî mend welatê ma. Zê çîçega koy bîya meymanê ma. Apo Silêman, Xalo Silêman, Kalo Silêman. Zê çîçega koy bîya meymanê ma. Apo Silêman, Xalo Silêman, Kalo Silêman. Ti ke şîya wertê komê ma, eke to ra pers kerd serva ma, vaji Mem naleno ebe zonê ma. Apo Silêman, Xalo Silêman, Kalo Silêman. Vaji Mem naleno ebe zonê ma. Apo Silêman, Xalo Silêman, Kalo Silêman. Way heyran, Allah ey ew destono ke, ew cîgere ke, ew qelema ke Xalo Silêman, Apo Silêman nuşta û ew vengo ke vanê sey çîçekê koyî boyî meymanê ma, Apo Silêman, Xalo Silêman. Hele bo senî nê senî qisê. Sey çîçekê koyî boyî meymanê ma, heyranê, heyranê ew feko kî, heyranê ew destekê û ew qelemekê kî ina çekû nuşta. Sey çîçekê koyî boyî meymanê ma. Ax. Mi sêr kerdi, mi guştarê kerdi. Ez re re jo cîneka ez, namê mi vîra nîya. Ez ya zî guştarê kena. Gulê rê vanî, Gulê ma, Gula Maye ra. Gulê Maye rê çi weş vana, çi ona tidî sakîn vana, çi rind vana, çi reng, reng hunermenda ma delal a. Anika televîzyon program virazena. Komcîn televîzyon de? Ya înternet ser o. Heyro, ez vano Can, gerek Can TV bo. Rind o, zaf wes vana. Kom TV bena wa bibo, pîyerê zî xizmetê zonê ma kenî. Kom bê ser o, çimanê ma ser o wes a. Zaf wes vana ya zî. To zî zaf wes vana. Ma ser o program virazena. Sey çîçekê koyî bîya meymanê ma, Apo Silêman, Xalo Silêman. Eka reportajê birê mi çi esto, ma honc Zazakî vonê, bo mi tu berê koyê Çolîg, itya koyê Çolîg o, 2021, 2021. A ene fotoğraf mir Çolîg ra ame. Zaf weş o. Zaf weş o. Ene per bo, ene per bo 2021 sêr vora nuşto ambaz. Per bîna pilax esta. Cuarê koyon de koyê vor gureta. Binê daristan de sîyeyo. Yanî hîrê çar mewsîmî yo ca de cuyêne emser Çolîg id. O wext ma şima hetê Çolîg ya. Senî? Ma şim hetê Çolîg a şewtarî vajime. Şewtarî vajê ro cozê ti çî Çolîg se ti Recber Ezîz mevajî nêbeno yanî. O wext ma çî vajîme? Dilo dilo. Şew tarî yo dilo dilo vajî rê ma bi bernameyê xo gênê. Inî wirdîyan vajê tamam o. Tamam. Ez to vona, ha, ti heton sêr soyê vajê, ez tu guştarî kena. Tu va hetonê 9-10 vîyertê ma bixêrê, ew semedê vona. Bi teno vaj, bas o. Can, can. Rindê Çolig aqil sarê mi berdo, şarê romnon mir zimistano serdo, emir mi berde zeşta bela derdo, sarê mi şî şew tarî ya şew tarî. Rindê Çolig aqil sarê mi berdo, şarê romnon mir zimistano serdo, emir mi berde zeşta bela derdo, sarê mi şî şew tarî ya şew tarî. Şew tarî ya şew tarî, delalê min a barî, adir kerdo zarê mi, şî bîya veyva şarî. Şew tarî ya şew tarî, delalê min a barî, adir kerdo zarê mi, şî bîya veyva şarî. Veyva şar ya semed min a bermena, çiqas rindê avkê devo persena, e semed yê, yê semed mi bermena, sarê mi şî şew tarî ya şew tarî. Şew tarî ya şew tarî, delala min a barî, adir kerdo zarê mi, şî bîya veyva şarî. Şew tarî ya şew tarî, delalê min a barî, adir kerdo zarê mi, şî bîya veyva şarî. Wax, wax, wax. Şewa tarî şîya bîya veyvê şarî. Qey xur sêr sibê roj nişîya. Adir kerdo zarê ma. Adir kerdo zerrê ma, şîya bîya veyvê şarî. Dêmaga zaf tu ra hes kerdên, şew tarî ra hes kerdên, şew tarî da ra şî, şew bî veyvê şarî, weş vata, rind vata, saet weş. Tika Recber Ezîz ra ma ra çi vojê? Ma Recber Ezîz ra Ax, dilo, dilo. Ay, heyra Allah, ez na dêr zaf hes kena. Eger kî saz çinê bîn, jo tu vatên, yo mi vatên, ma o qede pîya vatên. Ama watono saz bise, çî ben, yankî ben, ti dî von zimen. Yanî veng zimen beno. Tu têna vajî, ê zaf hes keno. Tamam bira. Tamam. Usar dîyên awkê sawîr wişena dilo dilo. Kêneka ver derît pilas şuvena dilo dilo. Erê wulay ti mi vîra nêşina dilo dilo, nêşina dilo dilo, nêşina wax dilo dilo. Feqîrê Çolîg mi vîra nêşina dilo dilo, nêşina dilo dilo, nêşina wax dilo dilo. Ama nîyena kêsa ver pesena dilo dilo. Ti qeçirê mir mektub nênusena dilo dilo. Demir a vaş tu xêr kum ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena wax dilo dilo. Demir a vaş tu xêr kum ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena wax dilo dilo. Carumin musfen tu ra kuretin dilo dilo. Verê biyor helan malawuk vatin dilo dilo. Yo mi vatin yo mi dima yê vatin dilo dilo. Yê vatin dilo dilo. Yê vatin wax dilo dilo. Yo mi vatin yo mi dima yê vatin dilo dilo. Yê vatin dilo dilo. Yo vatin wax dilo dilo. Homa rehmet kero. Allah rehmê xo pê şa kiro, Ezîz, Rejber Ezîz, Hafiz, Hafiz zon dadî ma bo. Rejber Ezîz çim yi nidîn. Çim yi nidîn, ama yi êriz dî, yi vizêriz dî, yi perêz dî, zerrê yi her çî dîn. Allah zerrê yi ceyî cennet ib. Ceyî mon şar ma do cennet. Înşallah. Eke înson est, gişî est neşnaweno, çimî est nivîneno, lingî est nişeno rîye ra. Ama merdimo gird, hendê Çolîg gird, hendê Çolîg girdîyer, Rejber Ezîz, Hafiz ib, çim yi nidîn, ama qelb yi, zerrê yi dîn. Zerrê yi êr dî, vizêr dî, perê dî, pitir perê dî. Ceyî cennet ib, ceyî zerrê ma de haw cennet o. Allah ceyî ra. Înşallah. Biraw dila ti bî tor bernameyê mi, ti yo şeref û gird a. Ti holek Amed amê dinya. Ti holek o şeref ê min o. Allah emir derg, sihet û weş bid birayê mi. Ti çi waxt, çi waxt çi dêr tu bib, çi waxt çi dêr tu bib, ti mi ra mi vacê, ez he xwu tu rê helal nêkeno. Ez pê tu mest bîya. Ti heyanê sêrê sibe dêron vacê, ez tu guştarê keno. Holeko ti estê, ti weş û war bê. Ti mesajê xo embazan ra çi vanê? Temaşekarê ma yê delalî hemin rê silamanê germo tîya ra reşeno hemin rê Ewropa, Tirkîya, heme ca, memleket, welat, hemin ra hes keno. Wa ziwanê ma xo vîra mekirê, ziwanê ma qesey bikirê, deyranê ma goş sernê, goş darê, kitabanê ma biwanê, wendiş de. Vatena min aw a. Ew vatê tu şîyo resawo cayê xo, o înşallah, embazê pîro vatê to zî gureto û yî pîyerê weş û war ib, heyan ina saetê ma guştar kerdê. Oxir bo çimê mi ser biraw delal. Ti xo tepîya gênê, ez to tepîya gênê, ma se bike? Ez tepîya gêno. Eka ma, Eka ma vajê Allah rehetê bidiro. Xatir beno çîyo kî derg. Ez niwazeno ma pîya zaf dûr xatirê bigirê. Înşallah ma nizdî ra jo bivînê. En kêm eka ra Cucel birê vaj hetonê 21ê Newrozê, Newroz, semê Newroza ez çond hunermendonê geno, ti zî jên ra yo tenê bê zî rind beno. Eger kî wextê tu somna tu niqewmîya se. Înşallah. Ma bewnem, ewnem. Çiman mi ser. Berxudar im. Sarê mi serê. Embazên, eger veng mi yese, Yücel embaz, cawk tê cuyen Alanya, gereka ro bikote tor bername. Nomê bernameyê ma tim saet 9 dest pê ken. Embazê ma Musey ma saet 9 dest pê ken. Dahana ziyed embaz sêr kerin bername. Ama kom bername tirî von remnaw, tirî qaçiran, remnaw, zor ma von remnaw. Komok remna, yo bîna ra vacên wa serî ra hetonê peyîn, sifte ra hetonê peyîn guştarê ker Yücel embaz, hem kurmancî, hem tirkî, hem zazakî zaf weş yo konsert dela gonî gonî, canlı canlı tirkî von ya, gonî gonî mar da. Ez zaf pê memnun bîya. Înşallah pê memnun bî. Înşallah şima pelon xwu de neşir kerd, yanî vil kerd û vila. Şima hetonê ke embazonê ke ma sêr kerdê, ma guştar kerdê, o inî dêrê son zonê dadî ma guştar kerdê pê inê tuê zî tafikê gueşê xwu kerda pak. Şima zaf bicî, tim û tim bicî, holek şima êst, holek şima êst.